Malawi Brief. Omvera tsopano tikupasirani pologalamu yakulinji ya lero pa 9 March 2026. Osachepera mwina 10 komano munthawi yachakwera tinaonanso amathamangira kupitira 15 panopa amene ndabweramu ndikunena pano Peter amene alowa kachiwiri mu September 25 chaka chathamu khangati tili nawo panopa khangati akwana 7 ngati sindikulakwitsa amene ali ongokhala kuti alangizi chabe fa alangizi amakhalapo magulu awiri pala alangizi otibe sitingachitire mwina akuyena okhalapo ngati mene alili atone cheno ndi mlangiziso amene unja ndi ena ndiye koma tikunena amene asankhidwa mwachindunji kuti awa ntchito yawo ndiyongogwira kwa president ngati mlangizi ngati sindikulakwitsa alipo 7 so nkhani yake ndithu tikuyenda motero. Chabwino tipite kwa George Chaima. Achaima, nkhani imeneyi yomakhala ndi alangizi amtsogoleri wa dziko iyi mmayiona bwanji? Ali ndi phindu lililonse ku kayendetsedwe ka dziko? Ndinene ndizoona kuti ntchito ya alangizi a president amakhala kuti si ntchito yongolangiza president yokha yayi. Iwo aja amathanso kukhala nawo udindo olangiza boma. Kwa president payekha ndi munthu mtsogoleri koma akhozanso kulangiza boma kudzera nthambi zina za bomazo pomalankhulana mwina ndi maunduna kapena nduna kaya akuluakulu oyendetsa ntchito za boma kudziwa kuti ofesi ya alangiziwa imakhala pansi pa president kawirikawiri. Ndiye ntchito yawo yayikulu ngati akuidziwa machitidwe ake ikhoza kukhala yaphindu chifukwa pali kukhala mlangizi wosadziwa chimene ukuchita koma ndikukhalanso mlangizi wodziwa ntchito yako imene ukuchita. Kawirikawiri tikayang'ana mmene wachulirako wanango maiko akunja akamasankha ma advisors sikuti amangotengapo kuti kodi ndimayenda naye ku misonkhano ndimtenge ayi koma amayang'ana kuti kodi ali ndi kuthekera ali ndi upangiri onena kuti ineyo ngati president kapena Malawi ngati dziko akhoza kupindulapo. Ndiye ntchito yake imakhala yona kuti ma advisors ake azikhala kuti ndi anthu odziwa ntchito zawo kuti akamampatsano upangiri president kaya ndi nkhani za malamulo azikhala kuti akumuuza zinthu zimene iye akuzidziwa kaya ndi nkhani za maphunziro kaya ndi za ulimi kaya mwina nkhani za ndale kaya ndi nkhani zokhudzana ndi maufulu a wanthu aziyenera kuti akumpatsa ndithu upangiri ndi nkhani za chuma. Ndiye kuti munthuyo azikhalanso kuti amadziwa china chake cha za chuma sizongotengana kuti aya poti amakayimba ng'oma nthawi ya msonkhano tengeni akhale mlangizi wa president iyayi koma kutenga ndithu anthu amene ona kuti they can add value in guiding the president strategically komanso anthu ona kuti akhoza kuchita add ndithu value yeniyeni kuboma kuti zika implement ma programs and ma policies amene alipo mopandano kufoka kwa mtundu wina wake. Ndiye chifukwa chake mmapezanso kuti ngakhale omwewa ma advisors aliso ndi udindo kuti akhoza kumayang'anira kuti kodi ntchito iyi kapena alamulo iyi kaya za chumazi zikuchitikadi monitoring imeneyo. Chabwino. Mwina ndimire pamenepo. Tisanapite kwa Focus Maganga oyimirira ofisi ya mtsogoleri wa dziko nduna tipite kwa Benedicto Kondowe. Akondowe nkhani imeneyi mukuiona bwanji makamaka in terms of influencing policy kuti alangiza amenewa mmene limayendera dziko lino generally maonapo kuti amathandiza mmene limayendera sitikukamba za boma ilokho koma tikukambano in general kuyambira kale pambuyo maona kuti influence yawo imaoneka. everything sapite patali ndikuizane ndi Dr. Chaima kunena kuti tikayang'ana kumene tikuchokera kusafika panopo
ndi anthu amene samapanga add value ndinene chilungamo chifukwa ma presidential advisor ali ndi ma entitlements wochulukirapo ambiri amayendera mafocuna kumbuyoko taona yena ma advisor maplato kumene koma kasankhidwe sitimayang'ana upangiri umene munthu ali nawo ambiri amasankhidwa mwandale chifukwa chimenechi samakhala ndi upangiri weniweni wonena kuti atha kuthandizira president kupanga zisankho zoyenerera ndimafuna ndinenenso kunena kuti ma presidential advisor amayeneranso kukhala linki pakati pa president ndi unduna umene ukugwirizana ndi zimene iwowo apasidwa mwachitsanzo ngati ndi advisor wokhuza za amayi ndiye kuti amakhalanso linki pakati pa president ndi unduna umene umayang'ana kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo so kutanthauza kuti akuyenera ndithu akhale akudziwa chimene akupanga koma mukayang'ana anthu amene akusankhidwa ambiri amangoyikidwa chifukwa chonena kuti mwina adathandizirapo pa nthawi ya kuchipani kapena nthawi ya zisankho ndimafuna nenenso kuti mukayang'ananso nthawi ya malemu Profesa Bingu wa Mutharika pamene anakhazikisa komiti yapaderadera imene ankati Economic Council nthawi imeneyi chuma chikuvuta ngakhale kuti adayikamo anthu amene anati ndikuthekera koma ngakhale council imeneyi sidagwiritsidwa ntchito muyene inangoyikidwa kuti amalawi angodziwa kunena kuti pali council yoyang'ana za chuma so chinanso chimatengeranso mtsogoleri chifukwa inde zitha kutheka kuti asankha anthu woyenerera koma anthu amene wowo a president akuwagwiritsa ntchito moyenerera kuti amuthandize kupanga zisankho zoyenera so kwa ine ndikunena kuti inde atha kuthandizira koma tikaona kuloko anthu amene akuyikidwa ambiri ndi anthu woyena kuti alibe upangiri kuti angathe kumulangiza president tabwino tipite kwa Focus Maganga nkhani ndi imeneyo akunena kuti alangiza amtsogoleri wa dziko samathandiza kusintha kalikonse pakayendetsedwe ka dziko lino kodi mboma la DPP pansi pa mtsogoleri wa dziko na Arthur Peter Mutharika anthu amenewa akumasankhidwa motani taona posachedwa pa sankhapo a Christopher Zomera Ngwira komanso a Jane Kalirani enawo adzilangiza mtsogoleri wa dziko pa nkhani za kunyumba ya malamulo ndi zina zotero zongati Zomera Ngwirawo akumayang'anira chani President Mutharika akamasankha otadziwalangiza tiyambire pamenepo ndi inuyo tachokoza kwambiri zanga mukumbukira kuti ngakhale Ambuye Yesu m'Baibulo analipo nawo ndi advisors zawo anayenda nawo ngakhale nkhani ya zachuma anayenda advisors zawo mayiko amene atizungulira dziko lina lilonse ndi ma-advisors mayiko ena monga Uganda ndi ma-advisors over 130 our neighbors now also ali ndi ma-presidential advisors anthu amenewa amagwira ntchito ndi president on daily basis kumabwera pali ma issues monga amene president ananenera instead president ndi ntchito yovuta ma issues ambirimbiri mukudziwa kuti ma members a cabinet nawonso ndi ma-advisors amagwiranso ntchito zina not full time kuti amakhala ndi president parliament ndikuti amakhala ali kumeneko ma-ministries ndikuti amakhala kuti ali kumeneko so the president amafunikanso anthu ena amene azigwira naye malinga ndi amene ananenera kuti ntchito imeneyi ndi ntchito yovuta komanso tikumbukire kuti panopa boma limene lilipoli likulimbikitsa kwambiri nkhani ya kuti boma lokomera onse boma limene anthu osiyanasiyana boma limene wali nawo access to president so president iso akamasankhaso ma advisors penanso probably akupanganso consider kuti pali magulu osiyanasiyana amene angafunisiso kandi azimayi kandi anthu aulumali anthu osiyanasiyana amene angafunisiso kumana ndi president kapena kuti ma issues amene ali nawo president ajaziwaso ma issues amenewa so ma presidential advisors china chimene mapanga ndi kulumikiza naso office ya president ndi anthu osiyanasiyana amenewa kandi anthu achipembedzo amakhalanso ndi ma issues awo amene akufuna kuti mtsogoleri wa dziko lino ma issues amenewa aziwaganizira so ndikuti ma presidential advisors aja ndi amenenso ali linki ya president ndi magulu osiyana amenewa kwina Maganga koma funso langa ndonena kuti nkhani mwayipititsa utali kwambiri background ya khangati yatalikirapo funso langa ndonena kuti akumayang'anira chani mlozo wa president ndi chani akamasankha alangizi
monga mene mukuziwa kuti section 89 1G imanena ndi prerogative yosankha amene akuona kuti angawathandizire ntchito yawo. Kuona kuti akumaona chani, of course mene ndikusankha mujende mangofuna ndingokuwuzani zinthu zingapo kuti probably the president might akhoza kuganizira kuti kodi kuti ndilumikizane ndi anthu osiyana-siyana ndikuyenika ndipange chani. So at the center ya president zimene amaona nkhani yayikulu ndikukhuzana ndi kodi munthu uyu angathe kukwanitsa udindo umene ndikumpa sayi, akhoza kupanga deliver, akhoza kundithandizira. So ndizovuta kunena kuti kungonena kuti a president amaganizira makutumika ndi list chifukwa choti ndi mphamvu zawo. A president anapatsidwa mphamvu mu malamulo akulu a dziko lino kuganizira wina aliyense amene angathe kumuthandizira. So kuwapanga jaji kuti a president agwiritsa ntchito yanji pamene kovuta kuti tikhoza kunena koma tikhozano kupanga jaji kuti kodi zakuti zikuyenda bwino presidential advisor wake ndani. So muona kuti ma presidential advisors onse amene a president ali nawo ndi ma issues akuluakulu amene dziko muno anthu akhala kudandaula, ma issues amenewa a president akuwayendesa, anthu ambiri akuvomereza ndithu kuti a president akuyendesa ma issues amenewa bwino, kupeza kuti ndikuti ma advisors awonso ali part ya success imene a president angathe kuipanga. Amutharika ndikuduleni pepani, Amutharika enda ma advisor angati paka tali pano? Paka pano I think at the time imene ndimapaka ndimafuna ndikhale ndi list imene sinapanga uma ndi ma advisors ochepa. I think ngati imene munanenera muja kuti ma advisors ake ndikuti probably sanapitilire 7. Yeah, so ali ndi ma advisors ochepa komano kuti ma issues amene ali akuluakulu a president ali ndi advisor amene pa siku ndi siku amakhalanso akuwaunikira president kuwalangiza kuti mwina atapanga moto. Chabwino, tibwerere kwa wanangwa paliso nkhani zokhudza kuti kupalayi kuno chuma sichikuyenda bwino. Taona mtsogoleri wa dziko inapita Mutharika akukhazikitsa mfundo zina zofuna cholinga chake kusamalira chuma. Tikuzonera ma austerity measures m'Chingerezi. Yes. Nduna musamayende kwambiri, tikuzitsireni fuel, tichite izo. Kabineti panopa ya Mutharika mulanthu angati tuzoti muli ma deputies mmene muti ndi nkutenganso ma advisor nkuphatikiza zikugwira pamenepo. Mwina nkhawa yayikulu ikhoza kukhadi pamenepo chifukwa monga ananenera zanga maka think ndi achayima kuti tikayang'ana mbuyo mutingotenga mwina boma limene langochoka kumene ma advisor awo ndikukumbuka nthawi nake ndithu amafika mwina chama 15 amene angozungulira president chabe pa 15 ipo mpaka kunali kugawa kuti ena sinyo ena ma advisors chabe. Masinyo nda amene ma benefits awo amafika ofanana ndi cabinet minister, galimoto chilichonse. Komano tikhoza kuona kuti pa 15 ipo tonse mwina tingoti amalawi ambiri ni mboni kuti sizinathandizire boma kuyenda bwino, mavuto anali akupitirirabe mpaka kufika kumene boma limatuluka. Tikaona nduna za Mutharika anayamba ndi pang'ono koma pano zakwerabe mpaka zafika cha 28 tikaphatikiza ndi ma deputy ndi cabinet yotalikirapo ndithu chifukwa kumene kulowerako nditi mwina ikhoza kufika ku 30. Komano mukayika 28 ali apo ndiye kuti tikaphatikiza ineyo ndi khupira ti ma advisors alipo 7 kuli ena amene amayang'anira za kukwaniritsa za kampeni amati campaign fulfillment ili ndi advisor pakali pano. Kuli ma religious azauzimu amenewo ndi alipo awiri, pali advisor akhoviwa ndi palinso deputy. Mukhoza kuona kuti kodi advisor okhaokhawo mpaka uzikhalanso ndi wachiwiri gawo limodzi. Ndiye kuli ena ngati amene asankhidwa awiri kumene komanso kuli wina wazoyang'ana za chinyamata, ngani ya zaumoyo iyi awawa asankhidwa za chiwerengero cha anthu komanso kuli wina wa uchembere wabwino ndiye kuti alipo kale awiri kumeneko. So tikaphatikiza amenewa ndikutengera kuti amatenga ndalama zawo muthumba la boma. Mukhoza onanso kuti ma benefits awo mwina ndi othamangiranso kaya ma director kaya kunduna kumene ndiye kuti tukhanga tikuonjezera pa nambala ya ma
ministers imene inali kale anthu amati ayi kumene mayamba mudza anayamba kandi 2024 panopa kufika 28 bwanji titayima pomwepa sitikunena kuti tikayima ndi kuti zinthu sizingasinthe koma tikutengera kuti pakali panopa tonse tikuvomera kuti Malawi muno mulibemo chuma nkhani ya machuma yativuta kwambiri ndi nthawi yoti tisamale chuma nde namba yo 7 yo tikhoza kuti mwina sinafike yokula kwambiri tikayelekeza ndi mbuyo komabe malangizo ndoti yayi I think isalowere kuti izifanananso mwina kuthamangisana ndi cabinet chifukwa anthu azotenga zawo muthumba la boma ndizofanana achayima akuti kodi ma advisor awo azikhalapo angati achayima mu constitution ya dziko la Malawi mulibe chiwerengero chenicheni cha ma advisors ngati sindikuyiwala koma ndikukhulupirira kuti president akamasankha maudindo amene ama advisors amayang'ana kwambiri ma critical needs kapena critical departments ya dziko mwachitsanzo olotakhala kuti uli ndi ma advisors atatu it's a must kuti dziko lino ukuyena kukhala ndi advisor pa nkhani za chuma ndipo nchofunikira ndithu utakhalanso ndi advisor mbali ya ulimi kapena agriculture sangakhalenso president kusiya mbali yoyang'anira ndale chifukwa chakuti izi zinthu status ndi zimene zimapanga pila kwambiri kapena backbone ya dziko lino tikayang'ana pa nkhani ya chuma president ali ndi nduna ya za chuma koma akuyenanso akhale ndi parallel advisor akhale ndi wina wapambali otenso akhoza kumalangiza president kwere pa chuma chimodzimodzi kumbali ya ndale iwoja ndi munthu wa ndale president aliyense mdziko muno amakhala wa ndale ndi amafunitsitsanso aonetsetse kuti ndale akamaziyendetsa mdziko zikhale zoti zikhala zopitirira osati zakalawe zongobwera lero mawa wapita ndiye kuti uzidziwiratu kuti ine ndinali mtsogoleri wopanda ma advisors woyenerera nchifukwa chake ndikupita so sangasiye mbali imeneyo koma pali zinthu zambiri zimene zimafuna ndithu ma advisors ndi president sungampatse limit kuti president musakhale ndi ma advisors wopitirira atatu kapena 5 koma president akamasankha ma advisors azizindikiranso kunena kuti akusankha asset imene khoza machitaso drain katundu mboma ndiye kuti akuchoka ku asset ndi kukhala liability ndiye pazikhala balance yeniyeni yonena kuti anthu amene ndikuwasankhawa apereka phindu kuboma koma mosaononganso chuma cha dziko kumeneko ino Kondowe azikhalapo angati anthu azikhala nambala ayi nkhani yayikulu ndiyonena kuti president amagwiritsa ntchito zimene timati prerogative tikapita mu constitution yathu constitution inapereka ulemu umenewo kuti president ndi munthu wozindikira and akuyenera apange zisankho zimene zikuomera anthu ake ndi chifukwa chake constitution sinayike manambala kuti ma advisor azikhala ndi anthu angati koma nkhani ikugwera ponena kuti isangoyang'ana chabe kuti manambala ndi ochepa koma funso limene tizifunsana ndilonena kuti kodi anthu amene akusankhidwa ngakhale ali ochepa ndi anthu amene ali ndi upangiri wonena kuti atha kumuthandizira president kupanga zisankho zoyenerera background imene wanangwa amapereka ananenapo kunena kuti ngakhale boma limene tinali nalo mbuyomo linali ndi ma advisors wochulukirapo kwambiri koma zinthu sizinkayendayi ndiye ndi pamene pakubwera funsolo kunena kuti nanga ma advisors amene wawa amathandizira motani so kwa ineyo ndikuona kuti ngati dziko tionesese kuti a president akupanga zisankho zoyenerera pakasankhidwe kama advisors wonena kuti atha kuthandizira kuti mavuto amene tikumana nawo akonzedwe
ndimafuna ndimalize ndimaonena kuti mukayang'ana ma advisor ndi ma cabinet ministers muona kuti kuma advisors ukuku sikusinthidwa kwambiri ayi akasankhidwa amatha kufika kumapeto pamene mu cabinet mwina president akaona kuti ayi uyuyu sakupanga zimene ndikuyembekezera amatha kwasuntha ena amatha kwatani kwachoseratu pamene kuma advisor ukuku is very rare yonena kuti president amatha ndikumuchosa advisor uchi so ndi pamene pakubwera nkhani imene iyi kunena kuti akakhala munthu woti sakuthandiza ndiye kuti 5 years chonseyo azingolandira misonkho ya Malawi wosathandizira dziko nda president kuti mavuto amene akumana nawo akonzedwe. Mfundo yabwino kwambiri alangizi a president ndofunika kuno kuziko ine sinanga ndine partner majawa andama ngoti pade ndine pucha mani ndi mapambuzi apinzi pamene inayo mangani yanga imene ngapeko yangu ndionena kuti mlangizo president advisor president ino chimalamulo kwambiri ndionena kuti masogolera ambiri amene amalamulira dziko la Malawi akafuna kutenga advisor wawo amatenga munthu amene iwowo akuona kuti uyu mwina akhala naye nthawi yayitali kapena kugenda ntchito zake nthawi yayitali isovuta kuti angazizire pa zimene akulakwitsa kapena zimene akubonza iwo amayendera sala imene president yo kapena bomalo kapena munthu amene wasankhayo kuti akuapasa sala yolebani ndipeleke example munthu amutenga ngati mphunzitsi kapena amutenga ku salale yochepa akwamupatsa udindo oti akhalira kulangiza president akona chisalale chachikulu kuti angamulangize bwanji president sindimazoti kusankha kwa advisor olangiza president mumasankha bwanji kodi limasankha ndi munthu amasankha yekha president yo kapena parliament kapena chipani kapena amasankha ndani kuti uyakhale mtsogoleri kuti omulangiza president ndimaona ngati kunena kuti apangela mulolina lona kuti osankha olangiza president agenda mumendimeko yakuti ajobedwa osakazanena kuti munthu amene akulangiza president azikaonera kuti chimene munthu ngati wewe uli pasi pa munthu omulangiza umatha kuti munthu omulangiza azikumvera apaso ndimi Malawi wina tatuze zinalita komanso kufunika kotani president kukhala ndi mulangizi dzina langa ndi Nyabisi Kabutu kuno kubala president kukhala ndi mulangizi zafunika komano sipaoneka effort iliyonse ona kuti president ali ndi mulangizi paro na zipane zina zimeza malamuliro ena menadu sambuyomu kuti president ziganizo menapanga koma lende anthu amene amalangiza kapena amangozipangira yekha kuseka kuti anthu amakhala ngati kwangwani kumangodya ndalama za Amalawi osati kuthandiza Amalawi pa ziganizo zimene president ali kupanga kapena kuti mwina president amakhala wamakani mwina sili madziwa kuti mwina alangiziwo amakhalapo yawo maganizo ako mwina president amakhala wamakani komano tikhala ngati amakhala wamakani bwezi kuti president wachotsa mwina alazilangizi awo koma kuti nkhani ndiona kuti zinokhazi kwangwani ziona kuti azinkhidya ndalama za Malawi koma osati azithandiza Malawi ayi apaso lero visindi ndi Malawi omaliza angolankhulako pa nkhani imeneyi tatuti zinalija nkhani imeneyi so president kukhala ndi alangizi ndikofika kotani zina langa ndine Ishmael Mambo wa Pitoni kuno kubalaka kwa ineyo ngati mulangizi wa boma olangiza president sinimaona kuti ndipo kwa ine ndimusosa singa chipelena kuti timangoononga misonkho yathu ndalama zasizira amene ngoko kumwana umawere wake ndimaona kuti muna wake so pali maboma ambiri amene achoka amachita zinthu zolangika zolangeza sikuti iwo azilangiza samazona machipelena kuti amayendera ulamuliro wawo amaona kuti akamulangiza munthu mwenje ene onse achita ntchito salari yawo sizindowa nde iziti zimakhala kuti anthu ongosankhira kuti azikudya ndalama zathu tizinangiriwa kwa ine zinthu zosafunikira kuti anthu amene naso kuongera ziphungu amene aziyambona kuti amakapereka madandaulo mu parliament kuti amene ndi malangizo okwanira kwa president kuti atuza matenga kumagwisa ntchito ndi malangizo akulu amene za koma izizi zomasankha anthu ona kuti azikudya ndalama zathu mwaulire nazona phindu lake sisi mmene monimene namaliziranso kuno kubalaka anthu atatu kuyikirako ndemanga pa nkhani imeneyi tathokoza Blessings AI tipite kwa Wanangwa tsopano arankhani nathu akakonzeka tilankhule nawo Wanangwa akondowa anapereka fundo yabwino kwambiri kunena kuti zimaoneka ngati alangiza atsogoleri palibepo standard of measurement ya performance yawo kunena kuti kodi
awawa pamene afika apa akufunika abe akhalepo kapena tiyikepo ena kapena basi pamene nduna zija pamakhala kuti amachitidwa tisha amachotsedwa pasikapo wina choncho kapena kuphatikiza kumene maunduna ati kuti awa akulephera alangizi amtsogoleri bwanji samachitidwa put to the same standards of performance. Ndizoona ivi akukhoza kuona amene alankhulira ochepa malawi ochepa atatu okhawo kubalakako ndi dera limodzi koma anthu atatu akukhanga tagwirizana kuti fundo yakula kumata ife sitimaonapo cha phindu lenileni ndizoona zake tiziwezo kuti zimene zikubwerezera kutengera mene ananenera poyamba chayima kuti zikutengera kusankha ndani chifukwa kawiri ntchito imeneyi kumalawi kuno pamene pakulakwika ndipoti anayisandutsa yosankhanwa anthu oti amene mwina anagwira ntchito ina yapadera nthawi imene musanalowe mboma ndiye tsopano tiye tiathokoze nawo zikayendera kuti tiathokoze ndi pamene mapeza kuti ukuyika anthu mu magawo osiyanasiyana amene mwina ntchitoyo alibe kuthekera kwenikweni chifukwa choti mukuwayika ndipo tikungowathokoza chabe anthu asukuti akubwera kuzapanga adi value ina iliyonse ndi akakhoza kukhala lolo zaka 10 asanasinthidwe nangasi iwo ndongokhala kuti mwina tizingowaona kupepasana moni mama wakukacha motero komano sizimene okhala chonje anthu amakhalabe kuti ali pa mndandanda olandira ndalama zimene zikuchokera thumba mwa Malawi alipo ena mwina adi amathandiza komano tikatenga mmene akuganiza anthu ambiri zikuoneka kuti kwambiri sitinapindule kwenikweni ndi ma-advice monga ninapo yamba padzati chitsanzo chachikulu ndi chimene tikuona panopa kuti boma limene langochoka limene Lazarus Chakwera anali ndi ma-advisor amayambira 12 kumapita kutsogolo komano ndi boma limenenso silinaende bwino muzigawo zambiri maka mbali ya chuma anali nayenso ndithu advisor wa zachuma koma chuma chiza sichinasinthe ndipo chimaka chikupitira kosakhala bwino iyeyo alipo so ndi zinkhani ndithu yotsimikiza kuti alingi kukasankhidwe ka anthu ameneyo ngakhale ndiofunika patakhala kuti kuli anthu abwinobwino komanso mmene ananenera wina wakubalaka mudzati zikutengeranso president kuti kodi ali nako kuthekera kumvetsera mwina zimene anthu ena akumuwuza kuti zinthu zitani ziyende chabwino amaganga nkhani ndi imene akuti amalawi sakuona phindu la ma presidential advisor muwa bakire chotana muthalika pa nkhani imeneyo akuti sakuona phindu lake ndathokoza kwambiri minaso ndi ene kuti nangati tikamaona kuti alangizi a president anthu akuona kuyambira boma limene lapitali ndi zinthu zina so ndizomvetsetseka kuti mwina anthu angathe kuona kuti alangizi a president mwina ofunikira kwenikweni chifukwa ngati akuona akuga looking at osati boma lomweli komano kuti maboma ena aunena maboma amaganga unena maboma onse nditu ndi alangizi a president amenewa boma limene lilipoli alangiziwo mmene mwanenera omvera athu akuziwanso kuti ndiwochuluka komano kuti ndikofunikira ndithu kuti ma issues osiyanasiyana a president azikhala akuaganizira so tikamakamba zama alangizi itangoona ulangizi wawo itabe koma kuti amabwera kupanga report kukambirana ndi president kuti palitu nkhani zakuti kapena kunja kuti anthu akuti makuti kunja kunkofunikira kuti mutaganizira zakuti amene akulamulira dziko lino ndi a president athu kuti ndi alangizi komano iwo kufunikira kwawo ndi kuwakumbutsa komanso kuwalangiza komanso kuti a president akamapanga ziganizo zawo asinkesinkeso zinthu zina zingapo zimene mwina amalawi akukamba ndeti kamaona alangiza amenewa zizikhalanso tikusingasinga nkhani ngati zimenezi komanso mwina ndinene kuti tikamakamba kuti kodi akupindula kapena ayi zimene alangizi ndi president zimene amakambirana sitingazidziwe komano kuti tikamapanga judge tione kuti kodi president akupanga ziganizo zotani kodi president ma priorities ake ndi otani kodi nkhani zosiyanasiyana a president akumalingalira zimenezi kuti tione kwambiri ma output kuti chimene chikuchitika ndi chani tione kwambiri ma outcomes kuti chimene chasintha ndi chani tikamaganizira zimenezi ndimene tingazione kuti kodi alangizi akugwira ntchito yanji chifukwa choti siti kumakhalapo ngakhale ine a president ndi alangizawo zimene amakambirana
kuti ndimakhalapo koma kwambiri tisinkasinge kuti a president akupanga ziganizo zotani ndipo mukhoza kuvomerezana nani kuti ziganizo zambiri zimene a president akupanga ma decisions awo ambiri anthu akhala akuyamikira president kuti ayi ndithu zimene akuganizira ndi zimene anthu akuganizira ngakhale kuti ntchito ya president pali zinthu zambiri komano kuti a president akukwanirisa zinthu zambiri zimene anthu amaziyembekezera kusenzera kuti ma advisors amenewa akugwira ntchito yotamandika kuti president kumuthandizira kuti apange ziganizo zokomera amalawi ine ndinene motero. tisanapite kwa Akondowe anapereka mfundo yosangalatsa kwambiri kunena kuti kodi alangiziwa tinene kuti amatha kugwira ntchito kwambiri chifukwa chani sachotsedwa kuboma la DPP ziziyenda bwa performance yawo muzichita measure motani kunena kuti abatu tiona ngati sakutha kugwira ntchito yawo asunthepo kaye tikepo ena chifukwa nduna zili subjected to that amazichotsa ntchito amatha kuichotsa nduna kuyikapo wina alangiziwa ziziyenda motani. Ndilerenso kuti ndi mfundo yofunikira kwambiri ndi mfundo yabwino imene ayikambawo koma tikumbukirenso kuti members of the cabinet kapena kuti nduna zili ndi ntchito imene ngakhale malamulo akulu anapa ngakhale prescribe kuti zimapanga mukutuma kuti nduna zimagwira ntchito zosiyanasiyana zimene of course zimamulangiza so president kwakhala kuti kuli meeting komanso president ndi nduna zake olo nduna imodzi amatha kukhala pamodzi ndi kukambirana zambiri zimene nduna imapanga zimatha kupanga nduna zimene zizo directly nduna ndimene ngakhale kuti tikaona ma ministries maunduna osiyanasiyana timakhala ndi ma principal secretary amene amapanga report directly kwa nduna kunena kuti nduna imayendesa ndithu it's a policy holder imayendesa pa maunduna osiyanasiyana uchi komano ma advisors alibe mphamvu ngati imeneyi iwo ma advisors nkhani yake ndiona kuti kungomukumbutsa president kumulangizira amene amapanga decide ndi president mwini wake amene amaona kuti amandilangiza ndithu komano ndi nzeru zake president yo amaona kuti komano ine ndipange ziganizo mukutuma kuti chifukwa chiti choina kuti tikamakamba kufunikira kuma presidential advisors tikhale ndi bigger picture komanso tikhale ndi context yo ya nthawi imeneyo kuti kodi president wake ni ndani, president ameneyo amaziwa chani, amaganiza chani, experience yake ndi yachani. Chifukwa choti alangiza ameneyo kwambiri ndi kumukumbutsa komanso kumuuza president kuti anthu akunena motere angokhala attached kungopangisa kuti office ya president ikhale attached ndi anthu osiyanasiyana. So mphamvu ndi zimene mapanga ma advisors ndizosiyana ndithu ndi zimene mapanga maunduna osiyanasiyana. So nchifukwa chake maona kuti president akhala kuti sakusangalatsidwa ndi ma decisions ena komanso zina zimene nduna ikupanga president uja samachedwa, especially president wathu maziwa kuti mwina akhoza kuona kuti I think mtasintha tapanga makuti koma ma advisors ndikungomulangiza president kumukumbutsa ndikukhulupirira kuti president adaona kuti malangizo amene akundipasa ndi zimene akundiuza sindikukhutira nazo. President akhoza kuwachosa ndithu muona mu term imeneyi ngati president adaona kuti akukhutira ndi amene wamusankha ndi malangizo ndi amene akugwira ntchito azimuchosa ndithu. Komano kuti anthu awiri amene amagwira ntchito mosiyana, advisor ndi mmene mawu akumvekera kuti ndikulangiza opanga decide ndi wina. Members a cabinet amalangiza komanso amapanganso ma decisions awo pawoka. Chifukwa chake president akaona kuti sakukhutira ndi zimene akupanga amawachosa anthu amene. Akondowe, kodi tikuonapo nkhani ya appeasement policy ndi mmene kutenga ndi mmene amuthalika kusankhira alangizi awo, tikuonapo appeasement, tikuonapo zongosangalatsana apa? Zikomo kwambiri, ndimafuna ndiyankhirepo pang'ono zimene amaganga anena. Chabwino. Tisasokoneza tikudziwa kuti ma cabinet ministers zili malamulo koma kagwiridwe ka ntchito asiyana, chifukwa ma advisors amalembedwa ntchito amayenera kukhala ndi contract imayenera imene kuti kodi ntchito yake ndi chani. So pankhani yonena kuti kodi atha kukhala subjected mmene ma cabinet ministers amakhalira ziyenera kukhala chimodzimodzi, chifukwa ngati ma terms of reference job description yawo munthu sakukwanisa sakuyenera akhalebe pampando mpaka kalekale, ndi pamene nkhani ya appeasement ikubwerera. Chifukwa mukayang'ana kasankhidwe ka anthu
amakhala anthu onena kuti mwina adathandizirapo kuchipani nthawi ya kampeni. Anthu amene aja ndi amene nthawi zambiri amasankhidwa kukhala ma advisors. Pachifukwa chimenechi mwina zimakhala zovuta kwambiri kuti ngakhale asakukwaniritsa ntchitoyo achosedwe, chifukwa kumbali ina kumakhala kuwathokoza ntchito imene adagwira. Ndi chifukwa chake ambiri kwa ine ipera mbuyo monsemu samathandiza kuti mtsogoleri apange zisankho zoyenerera. So appeasement simukachosere ayi.